nanga kwanuko kuliji kodi kuboma kuseri house kuliji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata dzile dio kukuliyani kuliji. Mawa bwino kwa inu nonse ndipo ndikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji lero pa 8 July 2025. Iyi ndi program imene timakhala tikuunikira nkhani zimene zikuchitika mu dziko lathu lino la Malawi, makamaka kuunika ndithu nkhani mozama. Lero tikhale tikuyang'ana nkhani yokhudzana ndi anthu amene mtsogoleri wa dziko lino amakhululukira andende. Kuti kodi izi zimatanthauza chani? Nanga boma lakhala ndithu president mtsogoleri wa dziko lino wakhala ndithu akukhululukira anthu osiyanasiyana, komano ndandanda wa anthu okhululukidwa uja sumabweretsedwa poyera. Nchifukwa chani boma limachita izi? Nanga lingatani kuti anthube azikhala ndi chikhulupiriro ndi boma komanso ndandanda wa anthu amene amakhululukidwawa? Nde lero tikhale tikukambirana ndithu nkhani imeneyi, ndipo mpulogalamu iyi muli ndine Leya Malikano, komanso mu studio muno sindili ndekha, ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka kabweleya. Ndadzuka bwino. Zikomo. Powunikira nkhani tili ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko amene wandi Ezekiel Ching'oma, komanso tili ndi mkulu wa bungwe la CLEA amene wandi Victor Muhango. Ndikupemphani kuti Amalawi kuti mukhale pomwepo ndithu pamene tikuunikira nkhani imeneyi. Tikhalenso ndatira nkhani athu osiyanasiyana mu zigawo zosiyanasiyana monga mwa nthawi zonse, kuti nawonso Amalawi madera osiyanasiyanawo atenge nawo mbali program imeneyi. Osayiwalanso kuti inunso amene mukutitsatira bwino lino pa tsamba lathu la mchezo la Facebook mutha ndithu kumapereka ndemanga zanu pamenepo, komanso mafunso anu osiyanasiyana. Poyamba nkhani tiyambe ndithu motere. Mwadzuka bwanji olemekezeka Ezekiel Ching'oma? Ine ndadzuka bwino. Kainu Madam Leya mwadzuka bwanji ku Times? Inetu ndadzuka bwino. Zikomo. Timafuna mutiyambire bwaloli mwina nkutifotokozera bwinobwino Amalawi kuti tidziwe kuti kodi kwenikweni chimene chimachitika ndi chani kuti anthu afike pokhululukidwa ku ndende. Zikomo kwambiri. Mama uno pa topic imene ya a president kukhululukira akaidi mu ndende zathu. Ndizoona adi kuti chaka chilichonse ulendo uwiri pa Easter komanso pa Independence a president a dziko lino amakhululukira ena mwa akaidi mu ndende zathu. Mphamvu zimenezi zikuchokera mu constitution imene ndithu ikwapatsa danga limene la president kuti akhoza kukhululukira akaidi, ndipo amene amapanga hando kapena kupanga recommend kapena kuunikira kuti mwina ndi amene akaidi amene angakhululukidwe ndi committee imeneyo. Chair ndi a Minister of Justice. Custodian wa chilichonse ndimeyo tili pa Minister of Homeland Security. Ndipo mu komitimo timakhala ndi Minister of Health, komanso timakhala ndi Minister of Local Government, komanso timakhala ndi Minister of Gender, komanso timakhala ndi nthambi zimene zimakhudzidwa pa ntchito ya akaidi. Timakhala ndi nthambi ya polisi, timakhala ndi nthambi ya prison. Sitingogwira ntchito mongolota ngati mmene mwina anthu ena amaganizira kuti timangokumana ngati komiti ndikukonza kuti akuti akhululukire. Ayi, constitution ili apo
komano tili ndi ma guidelines amene anakhazikitsidwa amene amapangidwa revise nthawi ikamamkanipita. Ma guidelines amene wawa ndi amene amagwiritsidwa ntchito ngati muni kuti kodi ulendo lero angatuluke ndani kapena sangatuluke ndi ndani. Mwina ndingofotokozerako mwachidule kwambiri kunena kuti pali milandu ina imene ma guidelines anayipanga categorize kuti ndi milandu yokuti munthu sangakhululukidwe, azini kuti komiti singapange recommend kwa president kuti awa mwakhululukire. Ndingopereka ku chitsanzo, pali milandu ngati yamada komiti ma guidelines amakana kuti ayi wa munthu amada sakuyenekera kukhululukidwa ndi president. Pali milandu ngati ya manslaughter, pali milandu ngati ya armed robbery with violence, pali burglary, pali housebreaking, amene ndi ma violent offenses. Ndiye pali ma serious sexual offenses, rape, defilement, ndiye pali no other serious offenses, offenses against people with albinism, terrorism, treason, escaping from custody. Awa ndi ma offenses amene ngati ma guidelines anapanga ndithu highlight kuti amene walakwitsa izizi sitikuyerekera kuti timudani kodi timukhululukire. Ndiyeno mbona funso likhozo mukhala kuti kodino ndeno ndi aliwa amene mumaona kuti awa tiakhululukire. Milandu imene inapangidwa categorize ngati ma minor offenses, anthu amene ali mu category imeneyo ndi amene amakhala ndi umwayo kuti komiti imapanga recommend kuti awa mwakhululukire. Komano pamakhala kuti ino palinso kafukufuku wina pa ma offenders amene aja mwina ndipangenso highlight kuti munthu wapalamula mulandu umene ukupangidwa categorize kuti minor offense, let's say wapasidwa 5 years. Ma guidelines amafotokozera kuti munthu uja akuyenekera kuti aseve at least half ya nthawi imene wagamulidwa, at least half ya nthawi imene wagamulidwa. Tsopano apaso ndipafotokozere mmene zinthu zizi zimachitikira zomwenso ine zindisokoneza masiku oyamba. Anzathu andende akamawerengera inu mukati 5 years, iwo akamawerengera iwo kawerengera mapeza kuti musemphana 5 years yawo jakaipa zakhala 3 years ngati 2.5 years. Ali ndi mawazi mmene amawerengera kuti tikachoka apa kufika tsiku lirati, kuchoka apa kufika tsiku lirati. Ndere munthu amene wapatsidwa ali 5 years akamwerengera nthawi yake lese kuti for argument's sake ikhale kuti 2.5 years, ndi kuti akakhala kuti aseva half ya 2.5 years imene inu ndine tikuyidziwayi, ndiye kuti amene ujayo walowa mu category yonena kuti community ikhoza kutenga dzina lake lija ndikulizukuta. Zinthu zimene timayang'ana kwambiri pa akaidi okuti apangidwe recommend kwa president kuti atuluke ndi zinthu ngati izi. 1, mkaidi uja payekha aonetse remorse, aonetse kuti wazindikira kuti chimene anapanga chicha si chinthu chabwino, ndi chinthu cholakwika. That's number 1. Number 2, kundende kuja azionetsa good example, azikhala nditumoneka kuti olo akuluakulu andende aja azinena kuti awadipo akuoneka kuti apanga reform, akuoneka adi kuti ndakhalira bwino. 3, amatha kupezeka kuti mwina munthu uja wadwala zokuti chronic illness, ndende ijanso ikukhala ndi feeling kuti apatu ngatiso ndende tizingoona ngati ndalama munthu mangopititso chipatala
amene ajanso timakwayika mukategori kuti I think awa takambirane tipereke umwayi kuti mwina a president athawakhululukira. Then pamakhala ena okalamba 95 years 90 years koma musayiwale kuti anthu osiwa kuti kwakambawa 1 ndi ali under ma minor offenses. That's number 1 imene sizokambiranaso ya olo munthu atakati ndodwala kwambiri koma anapanga mada sakhala nawo mukategori kuti ikhale pasi tinkambirane. Ndi okalamba okuti waseva at least half ija timathaso khala pasi nkunena kuti awakula mpaka na zaka 95 awawa atani tipange recommend kuti apangidwe pardon. Now tikakambirana anthu aja tikakambirana pamazakhala kategori ina imene imatchedwa amnesty pardon imene timatha kungonena kuti anthu onse ati milandu timene timapangidwa akategorize kuti sima major offenses mu ma guidelines athu tingwapatsa umwayi kuti tikwachotsera 6 months nthawi yawo yokhala mu prison. Apanso ndimaona kuti pamakhala anthu ambiri pamaso kunenza chifukwa munthu wapatsidwa 5 years maso mwa ndende si 5 years imene inuyo aleya mukuiona ichi ali ndi 5 years yawo. Ndino ka offense kaja ndika minor offense ndingopereka ngati mwina chithanzo. Inuyo mwina m'bale wanu wabwera manyumba pano wakubera nthumba chimanga mwakanenera kuchene wapangidwa convict imene chayo imatengedwa ngati minor offense for argument's sake. Amupatsa 5 years walowa nawo mu amnesty pardon muja kuti 6 months aliyense atani tamukhululukira awa minor offense iwa onse amene ali mu ndende zake amakhala kuti 6 months ija apanga benefit. Then let's say zapangika izizi Easter yatafika independence papanyenanso let's say 6 months so ina ndiye kuti uyuso uja atengaso 6 months apangaso plus ndiye kuti panthawi jamene kukhala ija akachotsera ulendo wina wazapezeka kuti nthawi yake yakwana akufuna kuti atani akufunika kuti atuluke. Ndimafunanso ndimange highlight kundoyi kunena kuti okay ndiye mwina iyo yomaliza okay yomaliza njira iyi ifeso ande ndimona kuti imatithandizira funa kuti capacity ya ndende zathu ndiyosunga anthu 7,000 koma as I'm speaking kundende kuja kula anthu mwa 18,000 or 17 point something. Ne timaona ngatiso ndi umwayo kuti no tingotenga amene wawa ati ma minor offense wa apasidwe umwayi watani a president akhululukire. Mwina ndimalizeka pamene po somo kwambiri. Alright, tisanapite kwa Victor Muhango komanso Innocent Mphongolo pa zimene mwayankhula timafuna tidziwenso kuti to what extent is the president involved ndi mmene mwafotokozeramo kuti iwo amangolandira list nkungosayinira kapena to what extent is the president involved? Mukandipangisa kuti ndiziyankhaso za president ndemundirakuita ndisakhale ngati spokesperson wa president. Yeah, koma ineyo ndifotokoze mbali imene iyi ndisayankhe zoti president amatera mukatero mundirakuita kuchiro yankha. Olemekezeka sikuti tufuna mwayankhira president inu ndi committee imene mmapanga izi mwapanga mwaunikira a president ino zimakapeza bwanji zimakakhuza bwanji kuti mwango wapasa chipepala kuti angosayinira kapena it's just a matter of kuti amalawi tidziwe ma duties amene a president amakhala nawo pamenepa. Not kuti you are speaking Homeland musabange kuti Homeland Security yankhulireza president ifeyo yankhule kuti committee makwira ntchito. Mwina anduna kunja kuno anthu amaona kuti a president ndi amene akhululukira akaidi
mwina anthu afuna angokhala ndi connection pamenepo kuti tikamati president akhululukira akaidi mumakhala mwapanga ndino akomiti president angosaina nkhani yake ndiyokhayo si kufuna kupanga amakhalanso ndi say ina. If we just want to know that sikuti I don't want to be misquoted. I don't want to be misquoted. Komanda kuza kuti mu constitution a president apasidwa mphamvu yokhululukira akaidi. That's number 1. Number 2, there's a committee. Ndakuza kuti mu committee mukuni ndani. That's number 2. Number 3, palima guidelines. The committee follows those guidelines. Then the committee recommends kuti our because of many apangira kutendeka a president amakasaina ndisankho amakasaina kapena amakatani koma it emanates from there. All right, tikulandireni a Victor Muhango. Zikomo kwambiri eleya ndi mwamva mmene afotokozera olemekezeka a Ezekiel Ching'oma. ndimamvera bwinobwino. Posachedwa pompa mtsogoleri wa dziko lino wakhululukira anthu ndithu akaidi pamene timakondwerera ufulu ozilamulira. Inu mwina ndemanga yanu ndiyotani? Koyamba ndapasa mona nduna kuti mwazuka bwanji. Ndazuka mwazuka bwanji bwana. Tazuka. Kachiwiri ndathokozeso anduna komanso kuphatikiza president chifukwa chodusisa prison bill. Ndakhala ndikuyankhula kuti chinthu chimene chimakhanga chikuvuta kudusa zona ndithokoze kwambiri kuti at least ndi progressive bill imene yadusidwa yapangidwa center president. Komano ndiyambe ndikuyankhula leya kunena kuti tithokozeso ndimathokoza nthawi zonse a president akatulusa akaidi kunena kuti mwina ndi a president oyamba amene yesesa ndithu kunena kuti akaidi kundende azituluka makamaka amnesteja amapereka ka amnesty nthawi ndi nthawi. Akaidi amatuluka kwa nthawi yayitali komanso chiwerengo chimakhala chochulukirako. Nthawi ya covid ija anatulusaso anthu ambiri kwambiri. Ndamva nduna amene afotokoza bwino kwambiri ndimene zimayenera kukhalira ndimene zimakhalira. Kungoti mwina mwake chimene chimangovuta kumang'ono kuyamba kalekale usati boma lilokha yayi pamakhala ngati kakacha uvu secret simamvesisa bwinobwino kuna kuti anthu amene atulusidwa mwina ndi ati. Anduna anafotokoza makategori anthu amene amatulusa amaganiza kuti atuluke zamveka komano kumamveka mphekesera zina zionera kuti mwina atulusidwa kuti ngati panopo anamveka mphekesera yomwe naona ngatiso aboma mwina sanadisise ubwino chifukwa sana suse sanatani ndezi kumaoneka ngati kuna kuti nanga chifukwa chani enawo mwina wake sizinathekere. Mwachisanzo ife takhala tumalemba pa makalata kwa president kupempha kuna kuti mwina maganza athu amene akhonza amayeso amatulusa komano ulendo uno sizinatheke ulendo athaso sizinatheke chachikulu mwina zikugomeranso mmene amayankho ya nduna aja kuna kuti milandu yawo ndi yayikulu imakhala jaona kuti kategori yake sizikugwirizana. Takhala tikumapanga pa advocate kwa kanthawi kuna kuti kodi ma guidelines amene sangasunthidwe kuna kuti muna akapanga accommodate ena andunaso anayankho apo so okha kuyankho na kuti muna kumazifusa kuti panopa ndende anthu angati amene ndikatigulate imene akutulusidwa chifukwa chona kuti akhangati aliyense uyu sangatuluke. Cholinga cha ndende makamaka padakali pano paine tikulowa ku prison bill ku prison act ya nyuwani nchonera kuna kuti munthu akasinthidwe akhale munthu jota chinachigawenga koma wapita kundende kuja akasintha akakhale munthu ofunikira pa society. Komano tikuonanso ngatiso tikupangaso divert ngati mmene tikuyankhula kuna kuti mwina anzathu mwina amene akhonza kupita ku university asapite chifukwa choti milandu ina kuti mmene mwafotokoza kuti okalamba ina ake ndimayendera prison faso ndinachitika mwayi anandileso prison inspectorate tazina kumakapeza adi anthu ali thapya onera kuna kuti ku prison kuja amangopereka burden kwa anzawo olo atati apite ku nyumba agogo ngati amene aja palibe chimene angakapange komano chifukwa cha mlandu uja
timani akhalebe konkuno pomwe akupereka burden kujen kwa asilikali a prison akupereka burden kwa zawo ku prison kuja ndezi makhala ngati kuna kuti mwina mwake tikuyankhula kuna kuti mwina mwake angofera konko ndino mwina mwake nkhawa zimene makhala nazo kwambiri nchionera una kuti choyamba anthu amene atulusidwa timakhala ngati tikubisa kuna kuti tikubisiranji chachiwiri pali anthu ena ake tisakupanga consider nimamvesesa kuti mwina mwake public opinion imatengapo so gawo kwambiri ngati kutulusidwa kwa anthu ulendo unowo ndi chikhulupiriro chona last kutulusidwa kwa anthu kwa amene anatulusa a president mu April anthu anayankhula zambiri mbiri zimandikhudza chifukwa chona kuti ndimaona ngati zina zake zimakhala zilibenso basis anthu akamafotokoza kungoti I think stigma imene tinayo ngati Amalawi towards kundende imakhala yochuluka kwambiri kumafika kuti atuluka achanthunya pomwe ine achanthunya nawo na prison mpaka pano mwina mphene akamakhala nazo zimene zakuti atulusa achanthunya koma no chifukwa chionera kuna kuti timakhala ngati tikubisa list ija nkona maina ngati amene amatuluka nthawi inake kunamveka kuti kwatuluka na chipanti atolankhani kumandifunsa tina chipanti watukutiya na chipanti ali prison ndezi mkati izi zimakhala ngatibe zikupangisa kuna kuti mwina mwake pamakhala consideration ya anthu ena ake mwapadera mwina ndilekeze pompo kapena ngati sina yankhe mmene mmafunira mundusa tathokoza kwambiri mwayamba bwino ndithu Innocent mwina uli ndi funso tisanapite kwa nduna kuti atifotokozere kuti kodi list ya anthu amene president akaida amene president wakhululukira imabisidwa chifukwa chani mwina ukhoza kukhala ndi choyankhula mwina kungofunsa kuti kufunsa makamaka anduna amanena kuti ndende zathu ndizodzaza kwambiri ndi akupanga pardon kumathandiza kuti apange decongest koma akaida amene akakhululukidwa ndi 37 ama thousands amene achulaja ndi ambiri kwambiri akaidi 37 sindikudziwa kuti kodi pamenepa akupaunikira potani komanso nonkhani yokhudza ndondomeko yokhululukira akaida amene wamwina Muhango akhoza koso kukhala ndi kuona kwina makamaka nkhani ya decongestion yomweyo kunena kuti are we doing enough kunena kuti tidzikhululukira akaida ambiri malo mwa 7,000 kutenga anthu 18,000 are we doing enough kuti tidzikhululukira akaida ambiri komanso amayamikira kuti prisons bill yadutsa ipanga address bwanji issue imene ya decongestion olemekezeka ndokhulupirazo kuti you have taken note of those questions. Ndiyambe ndikuyankha bwana Muhango amene akunena kuti list ikuoneka kuti pali kachisisi zona mukuyenera kudziwa kuti tu akaidiwa tikatulutsa tikuyenekera kusayika chikwangwani pa mphumi chifukwa kuchita kutulutsa chilisi chija ngati avon follow wakuti komiti imaona kuti nakula munthu uyu tikuti tamuunika tamuona kuti kunjako akakhala bwinobwino koma tichite kukuza dziko kuti ayi akuti basi takhululukira anthu azikhala ndi chidwi akuti uyoyo ndi kuti timaona ngati kuti kumbaliso ngati human rights tikhoza kukhala ngati kuwala kwinaso akaidi aja ndichifukwa mumaona kuti anthu akayamba kuyankhula timangokhala pe kuti tipite pa kumakanena kuti anthu ake ndiwakuti tikhangati anthu aja taphera mfulu tikhangati ukaidi uja tidawachotse akhala akaidi kuti akhala akaidi kunja kuno chinaso chimene chimavuta musanachoke pamenepo olemekezeka anthu aja amamangidwa ndithu pa mtetete Amalawi amakhala akudziwa kukhoti kuja anthu amakhala ndi access yodziwa ndipo munthu uja akamangidwa mwinaso atolankhani timalengeza kuti akuti amanga zaka mwakuti chovuta ndi chani kuti munenenso kuti akuti aja akhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko kupewa izi zomangoti achanthunya awa Chinese national watulutsidwa izi zatere chovuta ndi chani kuti list ija muyike pa mbalambanda ifwa kumangidwa kwa anthu kwasikuti kumachitika mwa chinCCI munthu akamamangidwa amakhala kuti ma rights ake ena they are being withdrawn. I think you are aware of that. Ma rights ake ena munthu uja amakhala kuti they are being withdrawn
mukamammasula kuti ano uyuyu wakhululukidwa ma rights aja mukumbwezeretsa nawo mwambwezeretsa ma rights aja kumwikanso pa mbalangandi sizingakhale zinthu zondo komano paliso zinthu zina ndikuwuzeni makamaka ministry imene ya Homeland kumatengera kuti anthu akuyankhula tipite tikayankhe zimenezi munthu osokoneza dziko komano nkhani iyi ya kupanga pardon ma prisoners anthu munalemba ya wakuti watulusidwa ine anthu amadaka ndifunsa ta wakuti ati mwantulusa ndimati mujambuleni chithunzi timone bodza atu limakhala 2-3 days zimazaziwika kuti zinthu zija zamamboza amene afotokozera bwana Muhango kuti amati wakuti antulusa 3-4 days anthu aja sakuoneka bwanji so kusunga maina aja ifeyo timaona kuti munthu uja tambwezeretsa ma rights ake tisungire ma rights panopa ndi mfulu si nkaidiso ngati mmene zinalili mucha mmene timamulengeza kuti wakuti amangidwa 5 years apa patanena kuti ayi munthu akhala bwino offense yake ndi yotere abwana akhululukira atuluke kunja koma sichite kumulengeza komiti ilu maganiza ngati mwachoncho ndipo ganizo limene linakhazikika ndithu kuti sitingatenge chilisti chija nkuyika mu newspaper or wherever kuti anthu ake ndi awo ayi mwina musanapite kufunso lina Muhango mulipo ndilipo inuyo amene mumaona za maufulu akaidi akutiuza olemekezeka kuti mwina amakhala kuti amubwezeretsera munthu uja ufulu wake inu mukhoza kulankhulapo zotani pamenepa mutiunikire bwinobwino kuti mwina kutchula kuti wakuti ndi amene a president amukhululukira ndi kuphwanya ufulu wa mkaidi amene wakhululukidwa ya mwina mwake tingoyamba ndikoyambirira kumene kumbuyo ku nthawi nake tinkaona pa MBC akumatchula munthu kumamtenga munthu kunena kuti anaba analowera pa window analowa bwanji akazionesa pa TV zimene jatinaonikirapo kuna kuti I think sizabwino chifukwa chokuti mukhanga kuti munthu uja mkumuweruza nthawi imene mulandu wake sunapite kuweruza inebe ndimaona ngati kuna kuti lamulo limene limateteza kwambiri ana achichepere kuna kuti asatchulidwe chifukwa chokuti amakhala ajaona kuti mu society atha kuzakhala anthu osiyana-siyana kusogolo sonde simalola kuna kuti muzatchula mayina komano kwa anthu akuluakuluwa in fact kusogolo kunde kuti tikakhala ndi parole board iyo ine kuzapanga discuss mayinawo so parole board iyo anthu akakhala kuti atuluka definitely aina akapanga integrate mu society afumu aine akuziwa kuti amene watuluka mderawo ndi wakuti yapange follow sindikuona for the spirit of transparency sindikuona vuto linalilonse ndikuona ngati ndi chinthu chabwino kwambiri chitha kupanga kumabweretsa confidence pazimakhala zopwetekesa thupi makamaka mwina anzathu anazo ngati mmene akufotokoza nduna kuti ndimangawaze kajambuleni kumana nduna amauza munthu mmodzi kuti kajambuleni anthu ambiri amakhala achitenga chimene chijacho tikukhala muziko limene anthu amakonda kupanga glorify kumena chinthu chaboza ndezimafunika kuti ngati ministry mmene ndikuona ine ndizona kuti azitchula ndithu chifukwa munthu akapanga sentence yake ikapanga expire ndi court limene linapereka kuti izapanga expire mwakuti aliyense atha kuziwa kuna kuti leroli Mr. Muhango anamanga 10 years akutuluka leroli anthu kuziwa tu ankhanisa atha amaziwa bwinobwino kuti wakuti atuluka prison leroli ndikuona ngati benzosa zongoyenerera ndithu kutchula chimene chimangovuta kwambiri chifukwa chonaona kuti sindikuziwa chinayamba bwanji koma mwina kacha amene zinayambira anthu anachitenga mmene chilili mpaka panopa munthu kupita kundende sikuti ndiwola kutisa kwambiri koma mapita chifukwa choti walakwa you are paying back to the society imene unayilakwira and then you are going back to the same society mwina sozita kuthandizirapo zinjazo anthu akangoona kuti munthu mwina 2 days watuluka ali kunja amayankhula kuti athawa prison mwina munthu jakumamupha komano if there is that communication yona kuti munthu uja watuluka chitha kukhala bwino ndimaona ngati I think ndikofunikira pasamakhale chinsinsi icho chimene chimapangisa anthu kuti azikhala akuyankhula zambirimbiri anzathu technical angotithandiza kuti olemekezeka achabwerenso pa line zikuoneka ngati tawataya apa Innocent wamva mmene anthu osewa akulankhulira ndamva ndithu ngikuoneka kuti tini nkhani imene ikufunika atifike patsinde penipeni
pakuoneka kuti pali kusakhutitsidwa kwina kumene kulipo makamaka pa nkhani yobisa mayina anthu amene akhululukidwa. Mwina ndisanafotokozebe zambiri, Amuhango akhala akugwira ntchito ndi anthu amndende kwa zaka zochuluka ende mapadoniwa aona ambiri achitika mwina maulamuliro osiyana osakhala ulamuliro wokha. Amuhango ndifusafuso nena kuti mkuu akapena mfumu imene amalawi akupereka pakadali pano kuti mayina awo tidzadziwa iniyo mwina your observation mu zaka zimene mwakhala mugwira ntchito imeneyi anthu amene kwenikweni amatulutsidwa ndi ati. Ndikufusafuso chifukwa mwina tukanika khanga tikuboleza bwinobwino anthu akuona ngati pali anthu ena amene sakhala oyenera kuti atuluke koma amatuluka. Iniyo mwina mu period imene mwagwira ntchito zimenezo mukhoza mwina kupanga ko point out kuti mwina zimaoneka adi kuti zimachitika motero kapena ndi zongo khala nkhamba kamwa chabe mukapanga kafufuku wa anthu amene atulutsidwa kundende chithunzithunzi chimene chimatuluka ndi chotani zachinyengo zimachitika kapena mwina anthu timangoyankhula kunjako. Yeah, I think zaka zakumbuyozo mulamuliro wakumbuyo kweneko kunatchuka kuti kunatuluka wina wake wamada zomwe zinali zinthu zoonadi. Reporters mnalembaso zimenezo kunena kuti amene anatuluka wamada zinamveka zinazoona komano ndi zimene ndikuyankhulazi kunena kuti chifukwa chokuti timakhala ngati mwina ndisindike panepo kuti tokha tinabwesa ma-guidelines amene timaona ngati kuti ndiofunikira kuti tiasatire komano zikafika kunena kuti zativuta ma-guidelines aja amathaso kuphwanyidwa ndicho linga chona kuti panga accommodate anthu ena ake. Takhala tikumayankhula ma-guidelines awawo amene akutchulidwa panopawa mwina anapangidwa mzaka zakumbuyo kwambiri. Ndimamva kuti kha 1998 anapangidwa review komano ndende imene ndikukhulupirira ineyo kategori ya anthu amene amapezeka ku ndende ndi anthu ngati amene wawa. Mwachitsanzo akanena kuti munthu akaphwanya nyumba ya munthu sizikuthandaza kuti munthu watenga chimusi wakaphwanya nyumba ija iyayi. Pamakhala kunena kuti mwina make munthu atha kungolowera pa window ndi ukatenga zinthu mlandu matenga ngati munthu zawaswanya. Nkona ndimayankhula kunena kuti nthawi zake mlandu uja timaupanga kwambiri timauchukisa kwambiri ngati mlandu wamada. Ine ausini mugwira ntchito kwanga konse kumene ndakhala ndikugwira zaka zambirimbiri anthu amada amatha kutana kuti akatulutsidwa ngati lero padero simuzamva so takubweranso ku prison amakhala kuti akatuluka sazakhalanso ndi mlandu wina wake simuna mlandu wawo umakhala kuti omwe uja umene anapalamula kuti komano kuli anthu ati milandu tating'ono ngati amene amapanga consider pakali panopa pickpocketing kulimbi kucha amanga lero akasiya mprison uzapeza kuti ikumira pado nina akeso maujeni criteria mweja akupezekaso anthu amene ajaso akutulusidwaso akupitaso akukabweraso. Ndithokoza kuti padakali panopa anayesesa kwambiri aboma akunena kuti amene anapanga benefit koyamba pardon asapiteso kachiwiri koma kumbuyo kwa anthu omwe ajanda amene amatuluka. Nchifukwa muzaona chiwerengero cha anthu 37 ndende panopa ili ndi anthu close to 17,000. Tichiri prison yoke imanyamula anthu mwina 800 panopa ili 2,000 chakuti chiwerengero chachikulu kwambiri ndikatusa anthu 37 ndikuti tikuyankhula kuti tapangapo chani palibe chimene chachitika. Mwina ma-general minister janja amene amayenda chifukwa mangoti aliyense amukhululukira mwina 6 months kapena 1 year ndikuti amatuluka ndi anthu ambiri. Tisayiwalire kuti anthu amene ali kundende aja azatulukabe sikuti azafera konkuja unless ngati munthu anampasa life imprisonment komano amene ali term ya sentence azatuluka. Now lero tikuyankhula za prison bill ya nyuwani imene tikuyankhula kuna kuti tili ndi parole system. Parole system ndi imene izaona munthu kungolowa kundende kuja ndi imene akusinthisa behavior yake. Atha kukhala munthu uja kuti ampasa mwina 20 years kumano within 2 years munthu ujaonesa kuna kuti munthu ni wosinthika. Parole system parole body itakumuganiza amene chakuti atuluke. Spirit imene ndi imene bwezi umakhala spirit yotulusira anthu. Kuli anthu ena ake anapalamuladi mlandu kumano muzapeza kuti anthu aja amene ajani they are good people anthu osinthika samapanga nawo benefit. Komanso china nchonena kuna kuti anthu amene akamayankhula kuti timaona discipline yamo amene amaona ndi ndani. The problem ndionena kuna kuti amaonedwa ndi ndani. The whole system is prone to corruption. So amene amaona yonse atakukhala kuti waika munthu amene akumuganizira. Pamenepo anduna akutero kuti the whole system is prone to corruption.
tinafunsa funso kuti if this is a transparent process then why the secrecy sizikupangaso contribute corruption kuti ena azitha kunyemeredwa mu komitimo kuti ayi mundipange consider naninso ndituluke pamene si anthu oyenereka kuti atuluke. Koma mwamva bwana wa akambaza parole system imene kubwera mu prisons bill imeneyo anena kuti munthu atha kumpa 20 years koma azizayang'anidwa kuti kodi akukhala bwanje nangano ikanena kuti omuyang'anirawo akhoza kukhala kuti akhala prone to corruption ndeti dalikano ndani tsopano ikamangu pangano suspect kuti kodi omuyang'anirayo ndi ndani kodi iyeyo sakhala corrupt dalika ndani. These are the questions zimene ifeyo ngati dziko timayenera kuti tizifunsana because the alias has to be responsible. A system should work kuthandiza dziko. Ifeyo timaona kuti makaidi aja ali ndi anthu amene amakhala nawo. Anthu amene amakhala nawo kuti uwuza kuti uyu ndo akhedwa bwino for the past 2 months wakhala choncho uyu yayi anapanga ndewapo apo anapanga izi ifeyo tikuyeneka kumkhulupirira munthu uja koma tikangopanga no suspect kuti ndikuti akhozokhala kuti uyuyu walandira kanthu ndikuti we are not believing in our systems so those are the things zimene ngati dziko we need to change. Tikuyeneka kuti aliyense azikhala responsible koma chinthu chakwamba kuchipanga hando kungoyambiratu ma suspicions kuti kukhala suspicion kuti ndekuti no ale awa dawo zoti akati amene atsala ndilekene akati ameneyo walongeka zinthu zicha bende yankhelo nchokaye. Kunali funso lina kuti anthu 37 out of ma thousands issue imeneyi mukuyunikira bwanji kumbali yokuti mukupanga decongest ma prisons? Chimene chachitika ulendo uno sikapereke general amnesty ndimene imatenga anthu more than 1,000 achite mapasa 6 months ulendo uno angoyang'ana anthu overage not overage old age odwalawa ndiyena amnesty ija ndimene imatenga anthu ambirimbiri so ulendo uno tinati tapereka apapa na 6 months motsatizana panopa 6 months yu tingomkwira kaye pene ndichifaka ke nambara chapezeka kuti atani yachepa komano mmene afotokozera bwana Muhango kunena kuti we have passed prisons bill imene no abwanaso ayipangano assent panopa ndi lamulo zimene zikutanthauza kuti even ma guidelines awawa tizipangano in reference to that bill ndekuti pasoma chididweso achichonsecho panopa asintha mmene amafotokozera bwana Muhango mucha kunena kuti akhoza munthu patsidwa zaka 30 azipangidwa monitor lero committee imeneyo imeneso amuhango alimo ndeno izatiuza nota apatu zotere koma ifeyo amuhango atitaka ikire kuti akalendera ndrama ndeno ntchito chayo nongeka ifeyo ti adalire kuti amuhango pa ntchito yawoyi iwowa ayinayo passion ndipo agwira ntchitoyi kutengera ndimene ntchitoyi ikufunira kuti atani ayigwirire so mukafunsa za anthu 37 ndizoona zachitika izi zifana kuti sinapereke general amnesty tango panga scrutinize makategorizi ndakufotokozani anti amene amachuluka kwambiri nda general amnesty kuna ndiyankheza mchomene. Alright, zikumveka ndithu zimene mukufotokoza olemekezeka koma ndimafuna ndifunse funso ili ife kutheka kuti sitingakhale ndi kuthekera kuti tikajambule awawa komano since it is on the public domain we want you to clear the air. Zikumveka kuti nzika ina ya ku China imene inali ndi mulandu ozembetsa anthu yatulutsidwa mutha kuyankhulapo zotani? Ine koma ndimawerenga ngati amati ozembesa zinyama. Ozembesa zinyama?
amatozembetsa anthu kapena ozembetsa zinyama No, think amati ozembetsa zinyama ozembetsa zinyama ndangola maonatu leya tumene mumasokoneza dziko iso olemekezeka sikusokoneza dziko pena umatha kungophonyako mawena komano ozembetsa ndithu zinyama timafuna mutifotokozere pamene popo. ndikufuna ndiyankhe osati specifically kuyankhira munthuyo eti koma ndikufuna ndiyankhe in general ndeno inuyo muitenge nkhaniyo muyike mu mmene ndilayankhire. Ndinafotokoza kuti ma guidelines athu anapanga categorize ma offenses amene sizingatheke munthu uja kumpaka pardon. I think you remember kuyambirira kuti mula ajina armed robbery, ajina murder, ajina burglary, ajina house breaking, ajina rape, ajina defilement, ajina terrorism, ajina treason, kuthawa kundende, offenses amene amalengedwa no offenses akulu. Pardon komiti singakhale so busy kumakambirana za munthu uja. Nkumanena kuti uyu apangidwe pardon. Mukaona chilistiji chimene chili mu ma guidelines mulibe umu mulandu okupha zinyama. Meaning kuti if we are to respond specifically about the munthu amene mukunena naye ndikuti according to my guidelines mulandu okuti okupha zinyama sukutengedwa ngati serious offense. Mafuna bebo mumbanze kwambiri sukutengedwa ngati serious offense according to committee imene imapereka ma pardon. Now let's say kuti pomangidwa paja munthu uyu wapatsidwa 20 years, 14 years, 10 years. Leo ulendo wina 6 months yaponyedwa. Akapanga categorize ma offenses ose aja mundende munji. Ndiye kuti uyuyu amakhala nawo mugulu la anthu kuti akulandira nawo general amnesty very much possible. 6 months anchosera. And muziwe kuti ngati amuzoti 5 years. Ndiye kuti kundende kuja ndakuza ndikoyambirira kuja amawerengera mosiyana. Ineyo zizikana ndisoneza mpaka na pano. Koma sikhala akati 10 years mukamba kukhanga kukambirana muja umadziona kuti iru 10 years you khanga 5 years or 4 years something like that. One third ya sentence yangu. Okay. Nziza field yanu muzizwa kambi 1/3 ya sentence. Ndekuti nosomano ngati kuti after 7 years ndekuti amhango wakuzola okay yo kwaife ndi 10 years. Ndekuti tikati 6 months wachotsera. Ulendo nawo 6 months wachotsera. Ulendo nawo 6 months wachotsera. Ndekuti malo mwa 5 years ijo opeza kuti munthu uja anakhala mina 1 year. Koma chimene chapangitsa ndiona kuti offense yake ija and in this case ya nyamayi ifeyo ndekuti ma guidelines mwaisi ikutengedwa ngati kuti vanyama athutuluka vanyama akhaleso pamada pompa. Koma muziwe kuti ndekuti mphayo yopanga ma guidelines chithunzi chokuti kudzokera chailinzi mwina chifukwa cha nthawi timangofuna mungoyankha straight. Tasala ndi 4 minutes yokhapa kuti timalize. Komanso ndimafuna ndiuze kuti kodiko anthu akamapanga ma guidelines amakhalanso mwina akuganiza motani. Timafuna 4 minutes yokha imene tasalayi muthe kutiyankha komanso tilankhule ndi amalawi na straight to the point. Okay. Kodi munthu uyu watulukadi wakhululukidwadi kapena adakali kundende? Sindili pano kuti ndiziyankha za ma individuals koma ndangokuwuzani kuti zinthu zimayenda bwanji. But this issue is ndakuwuza ndikali kuti kumatulutsa ma ID kumati olakomita anzanga kuti amve kuti ndinabwera panopo ndimadzati wakuti zikutere ndekuti pena pake talawitsa ma ethics.
ma work ethics. Yeah, anduna mwakambapo kuti mwina nkhani zozembetsa nyama sizili nawo pa ma guidelines. Masiku ano pali maupando ambiri amene akuchitika, mwina terrorism, mwina kuti muyang'ane pa ma guidelines anu pakhoza kukhati palibe. Atapezeka kuti wina wazengedwa mlandu umene wampeza olakwa chifukwa pa ma guidelines anu palibe, ameneyo sondoti azilandira chikhululukiro. Mukukhala ngati kuti mwina kunduna mukupanga zinthu mochedwa kwambiri to adapt, because nkhani za kuzembetsa zinyama panopa ndi nkhani yayikulu kwambiri, just because pa ma guidelines palibe amene akhoza kukhala mfulu. Mwina mukupangapo chani kuti tizipanga align ndi ma international standards? Terrorism is a serious offense. The minimum guidelines mwatwiri. Treason, it's a serious offense. Ngati mene mwafotokozera yazinyama baba sili now under ma serious offense. And ntchito izizi tikamagwira ifeyo suli ndi discretion kuti tikhozokhala pansi nkunena kuti tipange bend ma guidelines iwa tizere. We follow these guidelines. The only solution is to lobby kuti ma guidelines tiyike monso kuti kupha zinyama it's a serious offense. When it appears my guidelines for under my serious offense, committee will be obliged onse kwaika mujani munezi manage. Komori committee yambe sokumakoza malamulo ake kudai chiforo kukusi kudere uyuso timulere ndiri olo amalawi aturukira kwambiri. Ndio rasi kodi nkhani fundo sese mmazilenga kuti ifeyo tizakisira oyanga. Koma ngati panopo kuti amalawi aturukira kwambiri ifeyo kudusa zima guidelines zinkuna kuti zima guidelines rundizi. Ifeyo we work following these guidelines. Siringoloza yani. Siringa nzathu wakula lundende akanatuluka timatenga ma guidelines awa. Chabwino timve kwa Malawi ena olemekezeka tibweranso kwa inu posachedwa pompa, timve kwa Malawi ena ayima ndithu pakanthawi kuti nawonso angopereka ndemanga yawo musanapite mwina nawonso mutha kuwayankhawo. Blessings makuwira wadzuka bwanji? Ine ndadzuka muno kwambiri ka umene kwa Blantyre madzuka bwanji? Ndadzuka bwino, ka mphindi zochepa zokha tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo. Malingana ni nthawi ningokwanisa kuti ndi Malawi imodzi. Koyamba program ine tikupera imodzi pano tikuti ndi dzina lanu komanso muli pano ndo amene president amakhululukira anthu andende. Ndinokhulira kwamba muli zako dzina lanu? Dzina langa ndine Peter Banda. Ineyo ngati nzika ya Malawi. Ineyo sinokhulira ndi president wa dziko mene amakhululukira nzika za dziko lathu lino la Malawi. Chifukwa chake chimene ndinena ichi ndi chifukwa kuti pala anthu ena amene ali kundende amene anapalamula milandu yayikulu kwambiri yosayenerera kuti president angakhululukire. Koma popeza kuti dziko lathu la Malawi lino ndi dziko limene lonena kuti simatha kudziwa weniweni munthu amene akhozokhala ndi kuchekera koyenerera ngati president yathu kuti uyuyu tinamchaja zaka zokwana kaya ndi 5 komano mlandu wake ndi waukulu. Munthu oti ameneyo angatha kukhala pa dibi loti president akhoza kumukhululukira, koma akuyenera kuonetsetsa ngati nzika yoyamba ya dziko la Malawi ngati president iwo kuti aonetsetse ndithu kuti uyu ndofunikira kukhululukidwa, uyu ndofunikira kukhululukidwa. Ngati ine nzika ya Malawi sinokhutira ndi zimene yachita president yathu. Siwokhutira ni mmene president amakhululukira athu chokera kubalaka ndimalizire pamenepo. Tathokoza kwambiri. Anduna mwamva zimene ayankhula anthu, pomalizira mwinanso mukamayankha zimenezo mungotitsimikizira pano kuti listi titakhala ndi mwayi okuti tayiona sitipezapo munthu amene mwina ndi zimene mwafotokoza ma guidelines iwa kuti pali munthu wina wake amene samayeneka kukhululukidwa koma wakhululukidwa. Can you confirm that please? No, simungapeze munthu amene ma guidelines akunkana. Zingatheke zimene. Mawano maliza. Ndipo I can confirm. Komano ndimafuna so ndingoyankha ngati mena ayankhulira awowe. Sana mukanafu so tisakukhulira ndi chani. Pasana nene kuti chimene asakukhuliracho. Akuti amatulutsa anthu oti samenekera otuluka basi kupanga full stop. Mukanafu so ndani muthule mmodzi. Ndanene kuti anatulutsa wakuti kulibisa listiro nde adziwa bwanji kuti wakuti mwina nawonso anajambula wina wake kunjako. Sinanga listi mukuibisa kuti isadziwike. Andaka akanangonena kuti ndilibe comment. Awo ndi maganizo anu olemekezeka. Mawu anu omaliza ndi otani? Mawu anga omaliza
ndingofotokozabe kuti committee imene mapanga recommend for pardoning of prisoners ili ndi guidelines and committee imatsata guidelines. Guidelines mo muli ma serious offenses ndi ma minor offenses amene amakhala candidate okhululukidwa ndi amene analakwa ma minor offenses and committee imatsatira zimenezozo and munthu uyo amenekera kuti at least asevebe half of the tenure imene amenekera kukhala muti mu prison. Imene ndimaliza choncho zomwe kwambiri. Thank you very much. 10 seconds Victor Muhango pepani khaledi 10 seconds nthawi yatithera. Yeah, I think ineyo ndinkunena kunena kuti ma guidelines ndofunika kuwaunikira chifukwa chiwerengero cha anthu kundende chochuluka kwambiri padakali panopo ma guidelines akutenga anthu ochepa komanso mwina marketing yankho anikugwiza ndi anthu napang'ono manena kunena kuti anthu asamangokhala ndi negative attitude kunena kuti sindikugwirizana nazo kunena kuti a president akhululukira anthu izinto zimakhala zophweka mwina tsiku la lero chifukwa choti abale athu sali kumene kuja komanso mwina macho kumene kuja sanaone kumene kumakhalira. Tiye ngati amalawi tikazindikire kunena kuti anthu amene ali kundende aja tsiku lina lake adzatuluka ayenera kupita m'makomo mwathu ndi ana akwathu ndi azibale athu sikuti ndi zinyama iyayi. Tiye tipange ndende zathu kuti zikakhale zosinthako anthu kuti akakhale anthu osata malamulo tsiku lake. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Innocent sindikupatsa nthawi fa nthawi ndi yathiriratu kuti uyankhule mawu ako omaliza. Apanso ndimene tamalizira program yathu yakulinji pano pa Wireless ya Times lero pa 8 July 2025 tikumanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 mwakoma nonse. Nanga kuboma kukushirika jani mwene akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija chirugu goju yena panji nanga ngani zonyati sasiguri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nagate zile dio kuguri jani Oguliji, tikudalira inu Oguliji Amalawi kulinji inu Kumabenya kumabetsera kuti kulinji Gataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Chirugu goju yena panji Nanga ngani zonyati sasiguri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nagata mzile dio kuguri yani Oguliji tikudalira inu Oguliji